Madre husi Kongregasaun Saleziana aprezenta planu ne'ebé atu aplika iha rezidénsia feto nian ba Prezidente Repúblika. Kuarta ne'e, madre na'in-tolu husi Kongregasaun Saleziana Filhas de Maria Auxiliadora hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hato'o planu no regra sira ne'ebé atu estabelese iha rezidénsia ba feto sira. Madre husi Kongregasaun Saleziana FMA ne'e mak sei tau matan ba feto sira iha rezidénsia ne'ebé daudaun ne'e konstrusaun la'o hela ne'ebé finansia husi Estadu Emirados Árabes Unidos. Uluk nanain agradese ba Sua Exelénsia Señór Prezidente José Ramos Horta ne'ebé fó tempu ba ami atu rona ami iha dadeer kmanek ida-ne'e, tanba ami mai atu kontinua ami-nia prosesu ba rezidénsia universitária ne'ebé Señór Prezidente hakarak atu harii ba labarik feto sira-nia edukasaun formál no informál sira ne'ebé sei hala'o iha rezidénsia ida-ne'e, ne'ebé Señór Prezidente husu ami-nia tulun atu asiste menina sira ne'ebé iha futuru rezidénsia foun ida-ne'e. Governu apresia ka haree ami-nia sistema edukasaun nian, entaun governu aseita no apoiu katak ba tinan primeiru, segundu, sei fó servisu ida-ne'e ba ami, maibé ba futuru la hatene. Ami-nia asisténsia iha koléjiu, i no mós oinsá atu eduka sira nu'udar feto loloos, edukasaun integrál ba sira. Ami-nia prezensa iha sira-nia leet nu'udar inan no biin atu tulun sira atu bele realiza sira-nia mehi iha futuru ne'ebé di'ak liután, atu sai sarani ne'ebé di'ak no sidadaun ne'ebé onestu ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Daudaun ne'e, madre sira aprezenta ona kontratu sira ba governu atu haree molok hahú servisu iha dormitóriu ne'e. To'o agora ami sei iha prosesu aprezenta ami-nia kontratu ho governu. Ne'ebé sei estuda hela kontratu ne'ebé ami foin hatama, i governu mós sei haree buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé karik presiza hadi'a, ami prontu atu hadi'a. Ami-nia espetasaun ba foin-sa'e sira ne'ebé hela ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e bele asesu buat ne'ebé governu fó ba sira no katak sira mak nasaun ninia ema, i aproveita didi'ak buat ne'ebé governu oferese. Ida-ne'e mak ami-nia espetasaun ba sira katak sira-nia susesu, ami-nia susesu no nasaun nia susesu hotu. Iha fulan Maiu tinan ne'e, Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru hamutuk ho Embaixadór Emirados Árabes Unidos halo ona lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun rezidénsia no fasilidade sosiál ba estudante feto sira iha bairru Pité, besik Palásiu Prezidensiál. Projetu konstrusaun rezidénsia ne'e sei kobre rai ektare 20, rezidénsia modernu ne'ebé mak implementa husi empreza ida husi Emirados Árabes Unidos, no projetu ne'e sei termina iha tinan oin. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.